Ben Edirne Gülkan'dan bugün Ben de bu da Can. Temin Sıvatlar tarafından ele geçirildik. Nasıl? Bugün sizlerle sarı var, turuncu var, kırmızı var. var. Instagram'da, Twitter'da görmüşsünüz arkadaşlar, böyle kesiyorsunuz böyle. O böyle çok güzel bir his içinize dalıyor. Değil mi Can? Evet. Hatta Zaten internet hep böyle rahatlatma videoları. Biz de şunu deneyeceğiz. İlk önce şundan çıkartalım. Hemen Can. arkadaşlar bunlar sıcak renk. Aynen, soğuk renkleri de mavi. Neyse siz biliyorsunuzdur. Bilmeyenlere söyleyelim. Mavi, yeşil, mor, şey renkler. Bak bunda bir Şunları bir bütün hale getirelim biz arkadaşlar. Evet arkadaşlar nasıl yapıldığını gösterelim. Şöyle kaldıralım. Cepleri doğru. Hızlı hızlı yapalım biz. Şimdi çok geç çıkarma, çok çıkarma. Ne olur? O şey gibi yapalım mı? Niye lanet diyorsun? Burada ne var? Bir dakika. Can şey yap. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şunları kapatacağım. Kurumasın da onlar bana lazım. Şimdi nasıl yapalım? Şöyle ben yapayım. Arkadaşlar şöyle gösterelim. Ben şu an yaptım. Şunu bir dakikalık açıyorum. Patladı. Aynen öyle yaparak birçok yapacağız böyle. Ben 4-5 tane yapmayacağım. Hop. Evet. Arkadan gelen sesler yüzünden için özür dileriz. Evet. Yetmeyecek bana bu. Kanka versene onu. Ne yapıyorsun? Bu bana niye yetmiyor? Gelme. Ege. Şuna bak. Evet ben yaptım. Ben de yaptım. Şöyle gösterelim. Özür dileriz. Evet. Benimki şu. Benimkinde bir tane daha. Hemen kesmeye başlayalım. Bir dakika Şöyle. Ege lütfen. Bu küçük kesme olacak. Çok güzel oldu. Neyse. Ben biraz daha alacağım. Evet canım çok güzel oldu. Ne diyeyim yani çok. Arkadaşlar yapılması bile çok güzel. Biz şunları kaldıralım. Evet. Kapağını, şunun kapağını kapatalım. Kırmızı Pardon. koyar mısın? Evet. Kırmızı koyar mısın? Ne şu? Bak. Benimki şu ara çok güzel oldu. Benimki. Hemen şunu da açacağım. Benim için de bir şey olmayacak diye ama. Evet başka ne? Gülelim. Arkadaşlar çok özür dilerim. Evet arkadaki sesler. Hop. Şu an ben bir tane yüz yaptım. Bakar mısın? Allah düştü. Ben bunu keseceğim. Arkadaşlar şunu kaldırıyorum. Evet arkadaşlar ben kesmeye başlıyorum. Can bekle. Beraber keselim. Ben daha Ben keseyim. Sonra sen gelirsin. Aga şu. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Hazır mısınız? Ben bir dakika. Oo. Nasıl? Ya. Arkadaşlar şöyle kaldı. Şimdi bunu dilim doğrayacağım. Oh çok güzel oldu. Zaten Aynen. görmediniz ama. Heh. Benimki çok güzel olacak. Arkadaşlar şuna bakın. Bakın şimdi arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Şöyle bakın. Ama konuda daha güzel oluyor. Bunda da çok Oha, güzel oldu. Ege. Şuna bakın. Sınırsız kesiyor. Şuna baksana çok güzel oldu. Arkadaşlar bakın şimdi bak. Üstün yeteneklerimi gösteriyorum size. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar sıra bende.
Arkadaşlar de size bir üstten kesmeyi şöyle Sonra dik kesmeyi göstereyim. evet, de çok güzel olur. Ben de bakmak istiyorum. Arkadaşlar ben şöyle geleyim. Çok güzel. Çok güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor. Şu an şöyle arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Sıra benim. Dümdüz kesti. Ben şuna biraz daha uğraşmak istiyorum. Zaten bir tane. Evet. Şunu al. Ege. Şunu al. Tamam. Şunları alayım. Sırası bende. Arkadaşlar şunu nasıl keselim? Şimdi şöyle keselim mi? Ha? Arkadaşlar çok güzel bir şey buldum. Bu ses neydi? Ay, otursana. Abi bu ne? Kinetik kom çıktı benimki. Arkadaşlar kinetik kom çıktı bildiğiniz. Ne oluyor hiçbir fikrim yok. Ege ne yapıyorsun? Arkadaşlar. Oo şuna bakın. Oha çok güzelmiş. Keseyim mi arkadaşlar? Bir dakika. Evet Ege. Of. Kesiyorum. Arkadaşlar şöyle bir yüzey var şu an. Bir dakika. Ben bir şöyle dik yapabilir miyim? Bir dakika. Sen kes. Arkadaşlar şuna bakın. Sınırsız kesiyor. Sonra şunu. Arkadaşlar bir dakika. Ege bir çeker misin? Of. Gerçekten arkadaşlar doğruymuş bu. Bu iddiayı biz yanlış sanıyorduk. Genetik konuda çok güzel oluyor. Hamurda da çok oluyor, güzel oluyor. Onu da yapın ya. Yani Daha iyisini yapabilirsiniz. siz daha iyisini yapabilirsiniz. Yalakalık gibi şimdi olmasa ama. Arkadaşlar. Arkadaşlar Dakika. siz gidin. Biraz sessiz bir şekilde söyle. Şöyle arkadaşlar bakın şimdi. Şöyle kestim. De şöyle keseyim arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle bir şekil aldırdım. Ne oldu ben bakayım. İyi. Arkadaşlar şimdi Arkadaşlar bu video bu kadardı. Şöyle size son olarak bir çıkışta yapalım. Şöyle. bir dakika. Ben keseyim hop. Çok güzel kesiliyor evet. Biraz daha bağıralım Ege. Arkadaki saç olması hiç. Çok güzel oldu evet. Ege baksana çok güzel değil mi? Arkadaşlar bakın şimdi. Hadi gelin aynı anda. Arkadaşlar bakın şimdi. Arkadaşlar çok güzel. Ben de Play-Doh'yla çok güzel, daha güzel oluyor. Şuna bakın. Abi şuna bak. Ha! Can şuna bak. İyi. Şuna bak. Can şuna bak. Tamam şuna bak. Tamam baktım. Güzel. Arkadaşlar şu an var ya. Deri kesme işlemi başladı. Arkadaşlar şuna bakın. Dondurmacı olacağım. Şöyle giriyoruz. Evet. Arkadaşlar pardon. Şöyle. Şu an kendimi bir kasap gibi hissettim. Ben de. Kasap Ege. Videonun başlığına Kasap Ege koyacağım. Kırdın. Arkadaş görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizimle kalın. Vay vay. Arkadaşlar bu arada 11 abone oldu. Can onu söylemeseydin keşke. Neyse boşver. Onun için özel bir Onun video. için şunu kesiyorum. Hadi. İkimiz aynı anda keseceğiz. Ve videoyu bitireceğim. Bir dakika. Arkadaşlar Aynen de. bakın şimdi. Artı 18 burası. Kalkmayın. Nasıl yapıldığını göstermek istemiyoruz. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın şimdi. Bu sizin için. Kurban ediyoruz. Ben şunu da kesebilir miyim şuraya? Hayır. Onu ikinci partında çekeriz. Ben yapıyorum o zaman. Arkadaşlar. Bunu çeker misin? Uf.
Görüşmek üzere. Bizimle kalın. Elimden bırakamıyorum. Arkadaşlar çok güzel oldu. Bu Şuna güzel bakın. olduysa abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Oynamadı. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bunu da size dediğimiz nedeni demiyorum. Hoşçakalın. Bay bay.